belai kheno wana ma sincha te sana thangka hingke belai kheno labu lasima sincha koktuma abo haikeno mangphle kasai phaikya 49 samuno constituency ni bisingo khobjak thoyajoi rajdor school ni rung sirngnai student ro class 8 to pori tongja phano sak ni mung school ni mung ro banan khlaiei sawi manjaya saboni sayani jarei haine buskang lok sabha chongmaribo ganai phairuk abo hai election batai mung thango phayo phiaba o rung nokni master hinjengnai bisi burum school thangya karei beton pisai tongmani khoroksa netarok phano ganao thangai borokno nainai korihinai sawi khnarikha o kamini chakraro joyakari naitongdi kubikok tv mangphiliwo pobori manai poribo na boklasa ha 6 nin mungtamo nin bomong spelling khale A-B-E-I-R-A-M B-T-R-I school mung manya boklasa pori etto poribo nini masar phurungya da norno iprasa kami am chayo serai rokno rung suruknani bagai rung nog rejak mane busuk sonni simi hinai saman dakoro school school ko mani pasi paso siro takna hengkai boikhai school mani kusu kotor kawo yang sini khai class 8 por naise bini bumung se mangariya abo bahai ke phurung mung master ong khana koi nang pori lekha de pori kho pori liya nini bumung tama nini bumung tera dibi nini ma baba dei tong tange pori liya koi buma kroi buma kroi jana tangkai saja mini khunjo khanaya hane khanago nang khunjo khanaya de lalok takok sing oro buku khoroksa khunjo khanaya hane khanai mangkha busu bisirome bini khunjo rok khanaya khana amne ke bini bisi tam hayong kha khunjo khanaya asam khanaya abo khanaya no bisi bango iko ngai bini babo tongo bini ama tongma ba mo bini ama bono yakar kelang thanga angate kaisa bini amang jak kaipa abo bini ama kotai bini ama yakar kelang thanga bolte tamon bini ama thijak ta thiyetei masang jak nga abo buma kotai ato se sana thangli anga mo right ngai bini obo hayong mani bisi bisurome hini satamu nen dui basor ari basor hayong kha tangi aheng khana takho hugo chung hugo tipra sarwa hu khaisane barwa hugo chini kono dos bang kangkai aba kolum ko sarwa ngi chung khunjrok go kisang go ongo amma hai rokta tamo mong boni bini mongga tara devi tripura bo phun mong khai borjaman tripura nang khai bin tam kulai takho ang bini ngo darana klayo parani pobo pori liya hana tobo pore liya rang paisa bukri ja borok ba ma pore liya oro simi pori kana ai to oro je pori mani class 8 jara pan abo class 1 ni ngo suksik kari abo dam suksik kari pori bana oro master tongo khorong ni master tongo borok phaya oro ma parani master khorong se master ro madi mo class 1 hate 8 jara asul borok no kabar khene ni kaisa bai sambhabiya abo narok sai mana